Vars on liiga raske. Asi peab olema tugev. Siin kõik. Selle, mille jaoks seda kasutad, ja mille jaoks seda kasutad, ei pea ta nii tugev olema. Jälle pole üldse võtta, et kõik on katki. Põõsad veel liiguvad. Tänu heale varustusele oli mul mõned eelised, aga nüüd lõppes. Oleks pidanud veel olema kiivergi. Jaa, meid on... Vaadake, kuidas sealt nüüd siis annab kus pool on lebama. Annab maa. Ootake, saab kelle kätte anda selle. Kundib ära, kõik peale. Väga õige. Nii ongi Toni peale. Enduro labidat. Kirves, onki mulle kirves. Kirves, Toni, sul on kirves niiku nii. Kirves on osa mopeedi raamist. See on paras kirve töö. Tehtud on ta kirve. Ei, see kabel noss. Roheline. Jah, roheline noss. Lükke, ma nägin poes. Läks museoregisteri. Ma ei tea. Haljuud. Roheline. Ei, põli ära, ei saa. Ära.
Tšau! Hiinakad ikka panevad tavaliselt piiritse viina vist kõvasti. Ja, nii ja lõhm jah. Saab kuhne pole vaja. Isegi pole juua vaja. Ma loen kohe ära. Provinsis tehtud kollased käekesed tegid. Siin selle liivirattu. Jah, jah. Meil ühel on nagu taluväri. Ja teha, on nii, et ühel osale on väga sõlmine. Teine päev on tegemata. Vaata, natuke ma olen ees, siin jalud otse peal. Ma olen 5 cm.